Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mole amataina o le tātou sauninga o te walawinai I le sasunga le whapenganga I a Peter Base o ia le a taitai le tātou sauninga sita. La tātou I fo matalo ilu mo le tua. Le tua whapapaue. O e lava o leli I ua mafuai le nei a fiafi. Kai taina mai lau whanau au nā. Mai sol pa io a inga lua. I mātou mai le nei bō se io mātou fia ma ori ma si ia e le viinga le whaminu. Le whanene tanga ma le whaftai lau fia le nei bō. Ia fia mai alo wanganga pa ia lo mātou tamā. E ia whapenau na whapaieina le nei sauninga lo mātou utua. Ia foi pēr le viinga tu maui lau fia. Lunga ia I mātou umalo manuia le nei a fiafi. Ona lo swafa Yesu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the name of Jesus. O te fia whaitawina ni nai upu nei e amatare tātou sauninga le nei a fiafi. Ua whetalai mai Yesu. O au nei o le toe tū ma le ola. O le whaatuatua mai I a te au. E ui lava ina oti. Ai ola lava ia. O tangata ola uma e whaatuatua mai I a te au. E leo ti lava I latou. E o I le whaavavau. Jesus said, I am the resurrection and life. Those who believe in me, though they die, yet shall they live. And whosoever lives and believes in me shall never die. O le a tātou sauni e awe le tātou bi inga le tua le fiafi le nei. Tanga le nganga le tua ngalue mai e tātou. Pēna mafuta mai le nganga pa ia le tātou bi inga le fiafi. Praise your name, we praise your name.
Besa tasibayai. Hallelujah. Praise your name, we praise your name. Only love we ignite the 200 days. Oh, my praise your name, we praise your name. Father, we love you, Father, we adore you. Father, we magnify your name. You are the King of kings and the Lord of lords. Every knees will bow, every tongue will confess that you are Lord. Let to oil to Malay. Let left for Malay, we can have a time of Malay. Give me your way, give me your way. Praise your name, we praise your name. Thank you, Jesus. Praise the name of Jesus, the name above all names. Praise your name, we praise your name. Jesus, we love you, Father, we adore your name. Glory, glory, glory to Jesus. Praise the name of Jesus, praise the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory to God. Praise your name. Hallelujah, Jesus.
se tu Samoa. Hallelujah, hallelujah. Silly, yes, praise the name of Jesus. Praise your name, we praise your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory to you. Praise your name, we praise your name. Le na wa yo luma le li e la matau fa fetai ma la matau vi inga. Tau ia se me fai tau nei lo matau nganga fi fa fetai ma vi e oi. Awa a matau wa ai le tele ma le ano noa yo me le le e fai mo I matau le li e. O le a ese me matau te tau ia le li e. Pa o le o le tau langa le vi inga o le fa fetai o le fa manu matau te tui na tu ia te oi. Mai le ta ele o mātou loto le li ia. Ina ia whapale ina I oe. Le tupu a tupu ma le li ia li. Whapatei lo a oi mai le li ia le mātou mawhutanga. Ile nei tu la le li ia. E mātou te leo whano noa le li ia. Ai mātou te whapatei le li ia. A wā mātou te tari tonu e ia lava le teimi te wala awina I mātou. Ai e wala au mai le li ia. Wa sauni o mātou tangata e whaawhenua I loa whio. Nea mataino le nei sauninga se iau ilo na whaiwina. E watu me o mai loa whio. Ia maua lunga I sau ve inga. Ona o lo suafa o mātou wala au I eile nei afi afi. Amen. Amen. Ia tata wala ala mai lalo. Praise the name of Jesus. Ue langi le tātou whaapitai ma le tātou whaasangi pe ona ia ele nei fiafi. Ia ele mwhai ona tu ua le fia whaatalo whaatupea ia te tātou pe ona ia ele nei fiafi. E whaatalo whaatuai le ainga o le whaatuatua. Ma lo le saifua lau le lei. Su I ainga ngalua. O wo mai e masani. Patalo fatfo le sunga le taitai o le Assembly of God Church of Samoa in New Zealand nei. Malofa le tua. Talofa lava. Ai fapitoa po se fatalofa ele sunga ele taitai po le superintendent o Assembly of God in New Zealand nei. Le sunga ia Iliafi Lasera ia o mwhai ona tātou mahuta le nei afiafi. Whaatalofa tua le soafa manu malolo tātou ali Isu Kiriso. Whaatalofa tua si o mātou tina ia vasa. Ia mwhai ona tātou mahuta le nei afiafi. Ia whapitoa whaatalofa ia tinifu. Sunga ile pailaunga tala le lei a tinifu loa. Ia male nofo alo. So o ma polole. Ia pel fa mafananga le tua ia te auto. Fa manuia mai le tua ia tātou le nei afiafi. Ia o le fa solo pelo tātou sauninga pe ona ia le avanon nei ia tu natu I le sunga ia tone o ia le afeia se talo fa mafananga mo tātou le nei afiafi. Tua mama nai sili lava la wafio o le tua I jas e pa ia lama oi le tua oi wana o oi lama o le tua I jas e po mata po ia tu ia o lanu manga ngana uma o le lalo langi uma. So atutuli o mātou tuli bae ma ta watu o mātou lau whai. Lau suafa sili I suafa o mananga. Ia wha manuina la wafio, wha ne ina oi, ma ia wha pale ina oi le tua I le di inga I wha babau, e wha babau lam. Ai wa mātou atu I au luma I wha taia la wafio. Ne ia fiafi wa mātou poto mai, mātou te moni mawina. Ne ia fiafi. Pei ona iai le tina ia Makerita wa e a mia.
Mātou te le whanua noa. Ai mātou te bala au atu I lawa fio. A fio mai ai le nei a fiafi. Tātou ma lawa fio. Mātou te whawhitaia lawa fio. Ona o anga baa o tiu te mawhaiva. Na e fo ina I lau au auna. A wale ngā lue ai to tonu o lona ainga. Le ngata I lea. Sa tau tua I fo I lau ngā ruenga lo mātou te ma. Ma wha ilo ai. Anga ese lea tua. Na e wha o loa I na ai lau au auna lo mātou te ma. Whawhitai lea tua I e whaiva mai anga baa. Na moli mawina e I mātou. E ala lea tua I la mātou mawhitanga I le tino nei. Iai mele le ia o a uina I fo I mātou. A o mātou ngā lulue ma au nai mō lou lama whina ngā lo lea tua. Ia lea tua, mātou whawhitai laua fio, ona o lou wanga le le I ona tiu te whai, sa whatino ma whataunuina, ai le I o I lau wala au lo mātou ta ma. Whawhitai te le lama, e ui lama lea tua, na motu sia la mātou mawhitanga. A o ia ngā waa mai a tiu te, mātou te mana tuai lau au auna, I lo wanga le lei ma lo walofa lo mātou ta ma. Whawhitai lona soifua au auna I totonu o lau ngā ruenga lo mātou tua. Mai se whāli ai o e lea tua ma lo sili, ma lo mamalu lo mātou ta ma. Ia lea tua mātou whawhitai lo wanga le lei. Whaiva matiute sa whao ngā inai o ia. E ala ia mātou mawhitanga. Uo mai masani totonu a inga lea tua. Mātou la ngona ai le oli ma le fia. O ia anga mai atu na e foa ina. Whawhitai te le lama le tua. E ala I lo wanga le lei. Sa whao ngā ina ai lau au na lo mātou ta ma. Ia le tua. Whawhitai ona le so tanga mawhanawhana. Sa ia whatino ina e ala I ona tiu te whai. I so se tangata. E lātou te masani ma whao I ai. E whapele ina ia I lātou. Whawhitai te le lama lo mātou ta ma. O le mātou whawhitai lea ta ma. I lona soifua ngā lue ma lona soifua. Au na e maise o anga waa na e tuina. E whao ngā ina ai lona o langa lo mātou ta ma. Ai mātou te talo I lau wha mawhana whananga lea tua. Fio mai alo wanganga pa ia na I whetalai. Amuia e whanoa noa wa e wha mawhana ina I lātou. Se I pai mai lo wanganga e wha mawhana ina lau whana. Ta mai a tinifu ai maise o le no whāna. Maise si o mātou tina ia mas. Ma I mātou uma a inga na lua wō mai masani lea tua. Fio mai a lau wha mawhana. Ia iai lau file mui to tonu o mātou loto manga. Whātumu ina I le oli. Whāsusulu ina I lau malama. Ina ia maua pe I mātou le fia mai laua fio. E mātou te vi ia I oilo mātou te ma. E le ngata fo I lea nisi o loo mana na o e fio o mai le nei a fiafi. Ai o loo le mawhai o na whaataunuina o na o whainga tau le nei so I fianga o mātou whenga iai. Lea tuai ia watu lau whaamawhanawhananga ia I lātou. O la mātou talo whaamawhanawhana atili mai pēr lo wanganga. Ile nei tuaso. A o iai ti ngā mapongi sālo mātou tama. E mā whana ai lau whanau. Ia le tua o la mātou talo. Ka fio maia oi le nei e piafu. Tui nā tu I o a ao le tua. Kua fuanga ma whātataunga. O eo le tua e iai mea uma. E manui ai whamoenga o lau whanau. Ia anga li lei mai oi le tua I nisi o fuanga. Te aso ata eo au na ngā lulue. Ia iai pēr lau whaunga mana lo mātou ta mā. Ia le tua la mātou talo. Talo atu ono se ma whale tonu. Pā mole. Sauina pē mātou uma le toto o Yesu Keriso lo mātou wali o leo. E wha ma ngalo ina I mātou. O la mātou talo whamanuia mai ai mātou uma lama le tua. O la mātou o lenga le alatu lau suafa Isu. O le mabala au atuai. Amen. Taile sunga le papenga ia tone. Sa mai le talo fa mawhananga mo tātou le iafi. Mo le whaita wina le fionga le tua. Le sunga le papenga iafi mono.
Yesu afo Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. E ala tātou atu nei e fiafie. Whalongolongo le whaita wina o afionga pa ia alo tātou otua. O le tusi mua e fia whaita wina o le tusi mali whea ngai ngatuai. O le tusi a salamo e se lau se fulu male ono. Whai upo e se fulu male lua. E whaangata e le whai upo e se fulu male lima. Salamo e se lau se fulu male ono. Se fulu male lua. E whaangata e le whai upo e se fulu male lima. Whaafafonga maia. I le whaitawina o le afionga pa ia le atua. Mai le whea ngai ngatuai. Se a ea se mea o te taui atu i a Iova. O na olona anga le lei mai umalava i a te au. O te avae le ipu o le ola tanga. Ma o vala au atu le suafa o Iova. O te avatua i a Iova. I luma o lona nu umalava. O mea ua o tauto ai. E sili sili le manatua Iova. Le oti o ona tangata a mio atua. In the English version, Psalms 116, verse 12 to 15. How can I repay the Lord for all his goodness to me? I will lift up the cup of salvation and call on the name of the Lord. I will fulfill my vows to the Lord in the presence of all his people. Praises in the sight of the Lord is the death of his saints. O le whaitawina o le tusi lo na lua o le tusi mai le whenga inga fau. O le tusi e lua le peteru. Mua le peteru alo na whai upe tolu. Te ia wha ngata i le whai upe ono. Mua le peteru whai upe tolu. Ma tā upu mua alo na whai upe tolu. Te ia wha ngata i le whai upe ono. Wha afonga mai e le whai tawina. O la fionga pa ia le atua mai le whenga inga fau. Ia whaafitaia le atua le tamaa. O lo tātou ali o Yesu Keriso. O le na whanau fawina i tātou. Ona o lona alofa tele. Ina ia iu le wha moe ua ola. I le toe tū mai. O Yesu Keriso na ie uoti. Ia iu i le tofi e le pala. E le ai se le anga o iai. E le mamae lava. O lo o teu i le langi mo i tātou. O e o leo ina e le mana o le atua. I le whaatua tua. Ia iu i le ola. Ua saunia. E ngatai. O lea. Ua o tou oli ai. Fonga ese. 1 Peter chapter 1 verse 3 to verse 6. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. In his great mercy, he has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, and into an inheritance that can never perish, spoil, or fade, kept in heaven for you, who through faith are shared by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. In this, you greatly rejoice, through now, for a little while, you may have had to suffer with in all kinds of trials.
Ia, whaamanuia mai, lea nganga pa i o lea tua ili nei po. Masanga whaamala malama atili o tō whina ngalo mo tātou loto. Ia ana fionga pa ia, peo na whaitawina ili nei a fiafi. Ma ia tu maua tu pea ia te ialo na lava vi inga. Nei maso uma e whaavavau lava. Amen. Amen. Ia le tātou usu whaatasi mai le pese nalo i ei te tonu i le tātou pol kalame. Siamoa a Yesu, le fia na sana. Nei o upole nei pese a. Tāua i o lo tātou whaowo ma Yesu. Amene. O le wo e lata lata mai a te oi teimi whengatā. O le wo iei teimi umalava. O al ke le wo. E eri kai mea sa wei e kai mea le ei. But this friend, Jesus is his name. E iei teimi umo. Teimi whengatā. Taimi manuia tatou, he is always there. Can you say amen? Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Ia la tatou whalongolongo i le fionga le atua, se upu mai tatou le nei e fiafi. Nā pe ona ua uma ona mai, ona whetawina le fionga le atua pe ona iai, se tatou tatalo le li ie. Whau o mai lau me whai ngā luenga i whatau wa le li e. E au noa ma lau whau ngai na ialu ma le mana lau upu le li e. Ia o ngā ia te mātou a o mātou iei le nei a fiafi. A o mana mātou whaile ngā luenga i fwoi le vi inga i lau a fio. E tu mau le whatau wa i o mātou tangata. Ia o Yesu ono lau suafa. Amen. Tusi nā pe ana whaitawina i le momoe pe teru na mata upo mo whai upo e tolu e le ono na e whama i whaapetaia le atua le tamalo tātou ali o Yesu Keriso o le na whanau whawina i tātou ona o lona alofa tele ina ia iu i le wha moe moe ua ola i le toe tu mai o Keriso na ia ua oti tasi le upo natu e mai na e whai ma au tū le tātou manatu le nei afi afi o le wha moe moe hope o le wha moe moe. Can you say amen? A ole I whaia le tātou launga. Se I whaisina o tala I le tinane o Makerita. Taunu mai nei le tasiva valuono. Ia malotu ai lo I lo tātou tama ia me sako pe ona whailangi lana wholaunga. Maloku mai ai o mai kaimingi. Ele ikile I alua I sesi loko. Ia waso ia o lai kalavou. Ia. Matito o lua malisunga I le tātou taitai a whereti ma ke whai me whaakasi a maki wheo I whaakasi lapa.
E la taimi ma ke mai ama ku o le fale o le ai moana le ia Rebecca. Nga fa mai le o pretka o fa kif o yo kif Makerita. Nga maole nga makingo fo nga fa karikai la wa nga ia. O le mātunga la ilisia so nga o lau masa vali aku. So le kongi me fa makalanga baka ko ke le. Amen. Yang wala le o le o fa me freti ba ke ma fo mo lo fa kusole. Se sa ri u pole. E sa kala lo mo kola. Ai ese me o ke fia ta watu ya tato le fia fil nei. Peta ia na ave ai na o lo muli fo. She was such a loving lady. O se tina lofa tele. Iki leo la e. Nga fiwa koe whai mayang wha makalango kile koe kia iai. Ka alua ka ikale ako. O nisi winga e manatua e peletina ia Makerita. O Makerita o ia sa ia le vai taimi sa presidente fo la o ngaso sa. Sa whaia o ngaso sa. E le ngata fo ilea sa a vea mawhai launga le tala le lei sa lato launga ina le fionga le tua. Kai mi ele kale sia o iei o le ko ake le ai kuai aku le falsae e le moso wa mongoa. E alula le lisi e fa solo i fai launga e fefiloi e tamama tina. E o ngolol fa solonga ia Makerita ka umailo o ila launga. O Makerita. E ke va ai o ie le fia le kalesia. Le fia le au loko. O ilon mea le nga fia le au loko ia Makerita. Langai pupu ua le a kose fami nguke po se lima o le launga Makerita. E ka umalo Makerita ke va ai le fia. Ia nganga kua Makerita e lunga. Fai taula na tusi. Po fea lava le kusi. E kaua Makerita ia Anania Masafai. E kau kei loa fui Anania Masafai. Nga uma ia waiate oe lau tali waiate au lau tali suafo Yesu. Amen. E fai mea pupu. Ai fia ia tamaiti. Fia ia tangata. So tonight, I'm going to preach to you as Makerita did. Short and sweet. Can you say amen? Before we go on to our sermon, let me assure you this. Death is not the end, but a new beginning. Can you say amen? O leoti, e leo le muta anga leo mea. Ai o se amatanga fau. E te tali tonu ila utala nei oel tangata whaolaina a oel tangata le whaolaina. E ke le kalikongu ila ukala le whaiaka. But I do believe, o te tali tonu e tātou lea, the majority of us, we are saved people, tātou tangata ua whaolaina. Can you say amen? Tātou te malama I o leoti, pe ona tātia maisi o tātou tuawhine. It's not the end, but it is a new beginning. O se amatanga fau mo I tātou. I le salamo nasa whai tawina, te lau sumale ono, whai pa sumale lua, sumale lima, tasi whai upuna, o lo ese manatu o te fia maia, na whai pa sumale lima whamai, e sili I le manatu o Yehova, leoti o ona tangata mio tua. Precious in the sight of God, the death of his saints. Can you say amen? Are you God's saints? I'm not going to go to the context of that book.
I'll just say something briefly about it. O le salamo le nei, o salamo o le sangata sa iai puapuanga, sa o iai puapuanga. Ma whaingata ona ole le matatalo i le li whaamole mole o te manao ina ia whaapea ona o malolo le li ia mai le whaamalolonga ia tau. And God healed him. Na whaamalolo i le atua le tangata le nei. E le ia o iai le oti. Na tūra o tangata le nei ma toi tepo e tua ma whamaila na whisidi. Whamaka anga whapele tari mai le tua ai o wo i le oti pe o te oti. O le ase mea le ao o ia tea. Whamaila o na tali ilo na langona. Whamai e sili i le manatu o Yehova. Le oti o na tangata pa ia. Precious in the sight of God is the death of his saint. E mana ia i o le avea o e matangata pa ia. E mana ia le avea o e ma so o Yesu Kiristo. You know what saints mean? O le mawai e se mai lea po lo tātou. Tu watu leo tātou o langa i le tua ina i whapea tātou au auna i le tua. So it's good to be God's saint. E tā ua le avea i tātou ma. Matangata pa ia le tu al tatu mata upu le fiafi pe ona foi atu e kasi asi upunga wa ngofo masei mai mata upu le ka ko ke va ai ai o le fa moe po le hope o mai e tatu na lo fa pe o le fa moe o lo teu i le langi mo tatu hope that is kept for you and me in heaven o le ale fa moe le o le fasidi mo o Yesu fa moenga a fai o mai le oti ya te oe. O Yesu fa moenga ya te oe. O Yesu si mei tu atu le oti. Kalo sia o Yesu se fa moenga ya te oe. Ai wane ya vea tatou matangata nga o feo ai fa sama ngoa e lei loa o mai le oti e lei lopo le ale mea la o ye. But tonight I want to share with you o te fia tau ia te oe ma whamanatu ia te oe. E tā ua le iai o sau wha moe ao mai le oti ia te oe. La i ero kaka wha moe nga. E iri si meke le angai whaakari mai kua mo kako. Now what is the definition of hope? How can we explain hope? Hope to anticipate something good to come in the future. O lo fatalitali atu le male mautinoa, male fatu tuanga, i se mea le a e maua le lumanai po le taimi o lo lele i o mai. O le wha moe le la, le mea ngai ngol wha moe, o le mea kele i vai ai, e le i kango Yesu o lima. A o lo e wha moe e iei le mea le a o mai, se mea manui ai lo o langa. Can you say amen? Roma e walu whai upu e lusu mal whāna lo whai mai. A wai whaola ina i tātou i le wha moe. A le wha moe ua waaia e le o le wha moe lea. A wā pe a whai pe whea ona toi wha moe se tasi i se mea ua waaia. Nā u wha matala mai a te tātou wha mai o le wha moe o le mea tātou te manui ai. Ai le ngata i le wha mai, a whai o e manatu i fos wha moe se mea ua waaia, e leo le wha moe le ngol mea nga. That is not hope. E leo se wha moe. A o alu tātou launga le fiafi le nei. Na ono mana ai wha loa i ate o e leo koe wha alonga mai Makerita sa ukala le wha yaku. She cannot hear me. Ai o tita tono na te langona le lei mai o leo ki kalangoa ku le fiafi nei. A wa o te mauti noa Makerita. O lona wha moe le sa iai. Leo wala au mai lona matai ua alu mauti noa i le wha moe leo lo wha atari mai moe. Can you say amen? Ai o se fesili au ngā mo i tātou le aingo le tua. Le whanau o le tua lo tātou iai.
O ye se fa mo nga ya te oe. A o mai le oti. E se si me o ku e ke mo. Can you say amen? For in this hope we were saved. But hope that isn't seen is no hope at all. Who hopes for us for what is already seen. O le oti la, a whaia o mai le oti a te tātou, se o kako wopel tātou mata upu. O le oti e leo se mea ma whaia o kako alo e se ai. Po le alava lo kako malosi, po le alava lo kako poko, po le alava lo kako soifua lau le lei. There will be a time that death will catch up with you. Po le alo malosi e lava ke me ke kua le ke lua kuri kuri a maua kua i leo. E leo se mea ma whaia na tātou alo e se mai e renga te lea. E tātou te whaalongo so e wha mai. O le fili numera tasi lea. E ka mo whai ka kai whai se mea e ke e ngai. But I tell you what. E le se mea ka ko ke mo whai. Ao mai la le oti a te tātou. So se taimi a whea le oti lo wa inga polo tātou wa inga. E sau le kama ma mai le ki ngā, e mai le loto ti ngā. E sau ma mai le loto whaanonoa. E sau ma mai le loi mata malingi. E sau ma mai le tangi a we. E sau ma mai le loto mawhatia. Ia i tātou. Pe oil tangata whaalaina, pe oil tangata ele whaalaina. E tutupu ia te i tātou me umanei. Pe awhai e awhi whafu se i mai le oki ai kako pe ona tātou i ele fiafini. Can you say amen? A o oe le tangata o talitonu i le tua. E uina tātou whaanoa noa, e uina tātou tangi. E uina maua i tātou i loi mata malingi. O lo iai lo tātou wha moe moenga. Le wha moe moe le tātou te manui ai. Peo na tala noa mai le tātou mta upu i le fiafile. Amene. O le wha moe moe wha mea le wha moe moe ola. O le wha moe moe le pala. O le wha moe moe le aise leanga. O le wha moe moe le mamae. Fai mai le apostolo Paulo. Le wha moe moe na. O lo te wina. Mo i tātou i le ola. E wha wabau le langi inua. Can you say amen? Eke loi. Ele maua umai kako. It is only when you received Jesus Christ as your Savior. Then you will have that hope. A le fasili, o le ala le wha moe moe, le kako ki wha moe moe. Mana ia o le tali po le mes, o le tusia, Paulo sa ia tusia i lona tali wha le anganga o Timoteo, wha mai, o au o Paulo, o le apostola Jesu Kiriso, e tusa ma le polo inga le atua lo tātou whaola, ma le ali o Jesu Kiriso, listen to this, ma le ali o Jesu Kiriso, o lo tātou wha moe moe. So our hope is Jesus Christ. Lo tātou wha moe moe lea leo tala no mai. Peo na tusi ai lo na tali wha lea nganga. Lo tātou wha moe moe o Keriso. Na fio mai le wha moe moe lea mamaliu. Ma toi sai fua mai. O lea wai le langi o lo wha tali mea te tātou. O lo wa te wila mo tātou le wha moe moe lea. Wha moe moe nga tātou te manui ai, po le wha moe moe tātou te manui ai. Tito lua alfa upas fuma le tolu. Now let me read this in English. Ona e tau ese ma le wha Samoa. While we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our a great God and Savior Jesus Christ. Now, it says it is a blessed hope. O whaatalitali atu i le whaatuatua le whaasamoa na e mawhai tatou whape. O whaatalitali atu i le whaamoe moe e manuia ai. O le whaalia lea, o le pupola, o le ali, o le atua 6 years. O le whaamoe moe tatou te manuia ai. E leo se whaamoe moe kako ke malai ai. Pele anga i o kako o langa. But it is a blessing to you. It is a blessing to me. Can you say amen?
whaamoemoe tātou te manuia. Le whaamoemoe lea ua ia te tātou, o mautinoa ia te tātou. Ina ua etalia, ina ua utalia, Yesu Keriso a vea mo tātou lii, ma whaola, ua ia whaamangalo ina e tātou, ua suia e tātou, ina ia whaolinga ia te ia. Pole alawa lafa inga tae o mai ia te tātou, au a mausa lilo tātou whaamoemoenga, ia Keriso Yesu. That is our hope. Olo tātou whaamoemoe na. Le whaamoemoe le whamei wa te wina mo i tātou le langi, e le ma whaia se malosi o le nei lalo langi, o na whaaleanga pe ta lepe le whaamoemoe lea. Le whaamoemoe mausali. O le suia o tātou o langa matu mauai, o a vea i tātou ma whawhine, ma talii o le tua, o tangata a mio tua. Pea o le tātou whaalongolongo i salamo lea na tātou whaitawina. Precious in the sight of God is the death of his saints. A whai te whisili mai te le malamalama i winga le tinale nei. O sili e le manatu o le atua, le oti, po le maliu o le tātou dina i a Makerita. O la utali ia te yes. Precious in the sight of God is Makerita's death. E sili le manatu o Yehova le maliu o Makerita. Le tangata a miotua. O Makerita, o se tasi leo i lātou sa lātou whaavaina le kalesia le nei le Assembly of God Church of Siamoa. Na whaalongo ye le to atele nisha i lātou i le September i le tausanga tasiva fitulima. Rebecca, is that right? E le to atele nisha i lātou. So in other words, Makerita was one of the founding members of this church, the Assemblies of God Church of Siamoa. And I'm glad that our Father has called her home. She was still serving the Lord. E o te whaapetai i le atua, ua wala au mai ma whaamana waina ngā luenga. O lo ngā lue pe Makerita. Na mata ona o ai a Makerita le suinga o Makerita ina ua maliusia tātou tama me Sako Sanerivi. The late apostle me Sako Sanerivi. O ina sa wai wa mata ona pe Yesui mai Makerita. Sa ia whaasolo solo mai lava ma whaasolo solo mai lava. Mai lo pose lilo ia tātou on last March. Na ave se aile sa sili o ngā pele iake. Sa tuala. Ina walonga mai ua maliu Makerita sa ole mea mua le ngā kumai o mawhawha. She was heartbroken. And au whaalonga o whaile kala so o ingo sau so o kala ngofa mai. Ole la kongo ngā whai. Aile i maniu wha mai sa whai ia sa tuala. Lela mua au maloa e so a koe mulmuri a koe. A lea au tau no. Ai ole mea nana e mana o iai. Ai wha wheti ni fuma. Po lole ma so so. Ai whawhetai le upu a maia mo i mātou le nei afi mo i tātou le ainga le atua. That we have that hope in heaven. O lo iai le wha moe moenga leo lo whaatali mo i tātou. Awange i ngaka le lalolangi le nei le wha moe moe po se meo lo tātou manao iai po tātou manatu.
Moli mau na mo mo ko ni tum ta pus mali me fai pus mali va a fai ngata lo ile o langa nei me tatou te fa mo ia keriso fa mai del fai unga wasili lo tatou malaya I tangata umalava. Can you say amen? A faila o esu mai le fiafi nei with a hope or without a hope. Leo a mai le fionga le tua ia tatou. There is hope. O lo ia le fa moe moe e ta tau ona tatou maua. O ke riso lea o lo fa tali mai mo tatou. Can you say amen? Ia fa manuia mai le tua ona le swafa Yesu. Amen. Fa tai la upu le ie pe o matou fa longo ia le nei fiafi. Matou te mauti noa ele o toia o ngā mo Makerita le ie. A oi matou o ola matou toe pea. Ina ia fa tu mawina i o matou tangata le ie. O lo ia le fa moe moe e te tau ana matou tuli matai ia ina ia fa pe ona matou maua. Ua te wina mo I matou le langi o ima. Le nei ia fiafi le ie. A fai o iei sesi te tono le nei malu e le o mautu sana filifilinga e le o maoti sana filifilinga. A vele nei fe au le nei ia fiafi le ie. E toi fa manatu ai ia te imatou. That there is hope prepared for us. O lo iei le fa moe moe. O lo fa tali mai mai matou fa manuia mai o e tamai le nei fiafi. Fa manuia lo ai ngalotu le fa nau le tua. Le ainga le fa tua. Ona o lo suafa o matou walau ye. Amen. Amen. Ia, o lea ua. Mai ale tatou sauninga e wa ai fo pe tanga ia ne I lau pepa na tatou polkalame ia le tatou wo I le taimi o moli mau le le wa te ame lunga ia le tatou wolo I le taimi o tatou moli mau ia pa solo mai tatou fa mo mai usuma ska ko pese e le tatou tu lai mai fa mo mole se ka ko lai mai fa mo mole usuma se ka ko pese usuma se pese usuma se pese ngi fa usuma se pese ka ko fia ina de fia tatou moli mau ia tu ina tu leva no
Ia whapa o mai o wa aona mai sevi inga le tua le. Ia pia. Sa o whatari e se I mua mai ni sia o. Pa mai se o te lea folole o te mua mai. Ia le ala nā lo tu bawe tu lai mai nei. Ia pia. Ia. Mua no u whawhi loa ia tui. Sunga taita ia freti mal paltua. Whawhi fole sur sunga taita ia. Iliafi. Sorry. Ia whapea sunga o whapea ngainga mo lato paltua ia loi fo nei malu. Ia whapea loa ia tufo isi o tina sa ili malo, manu malo ia vata. Le na mua I malai ne ngā luenga. Ia whatalo whatufo ilpa ia malma malu. O mpaio na fia nei a fiafi o tatou o mai e. Tatou te whamlatu ina le aso fia o Makerita. Ia, o lo ingoa o whaktai. Ia, se whai at sautala le mamafutanga ma le uso. O le lua afe ma le balu. Na whapena na matou ulu mai il malu nei. E le au mai a matou e nisi. Na o mai a matou ia I whasanga I tama. Male le afionga le apostolo whailangi fo launga maltina. Sa ili mai le matou awanoa I tonu malu nei. O le luafe mal valu fo na o loa il tina lea. Ma mafuta ina wai loa e Makerita o le uso au o ana. Ne sa fai matua fineo si o tuangane le ia tinifu. Na a mata mai e na ma mafutanga matina. Na whapena o ngā close mai le tina le ia tea. O lo fale le alala mai I. Le tu mai I peifo na o mol mau mua le I le aso na maliwa I satuala. O te iloa Makerita I tono lo fale o na e ta oto I tuol falta vale no foa umi iai. O te iloa e lana tale. Le tale ale a Makerita e whaaso e sae te na o fai iai. Te wa ti ngata linga lo tale a tasi a tale a Makerita. Leisa o fe au. Leisa o fe au la utale. Pape na o na close mai ale tinale ia tea. O le tala tinale. O ia le masani na ulu I fale o tangata au lotu. Lo whafonga le atua. Ai peise mea mua lea ua o na wai loa tina le ba o au matinifu. Ta ua o tua fino tinifu. Na whape na siasi mai ai lo fale te lo taimi. O na avea le o au maprestene o naftanga tina. O I na whape na oso ai la ngona o Makerita. Ma tu ia o taftafa. E iai taimi o te vai e le ngaluenga. Al tinalea. E lifi au lunga. E lifi au lunga. So soani a te au taimi o te vai e le teita ina mnafutanga tina. Se ia o mal taimi nei. Se ia o mal taimi nei. O se tina e sua tele. E le whailonga ina si tangata e o I au na le tua. E o ia na tala. O tele ta uale se tasi o whawhia ngai. Taimi sa whai ei tu lou le malo le tua. Pei o le mato e kalesia e tu umai ele ma mafol whai ei whee. Se tu lou lava le malo le tua. E iei la se tasi sa matu tu ai ma se uso lea. Ai su mai se tasi o whawhia ngai. Nga whawhia mai a Makerita. Makerita. Tau saka ia malua o whee. To te ilole tari Makerita. Tau ale tu utonu. Ia, lo whafonga le tua. Te le ta ua le whawhia ngai nganga. Kei lo le iai I. Amen. Ia, na whaile tala whawhia ngai nganga. Tau saka ia malu. Ia u whee Makerita. Tasi ia tala Makerita. Tau al tu tonu. Ia, whafonga le tua langa o tala whai ngā Makerita. E whai tu tonu al matwhaltane. I taimi o matu tō nai. E o fo ia utala e whai ai.
E tasi a tala Makerita. Tau ale ai. Tau ale ai. Ia. I tangata e lau te le masani wina tina. Awa. Tasi ala o mafuta tina. Uloa o masani ai. I taimi e malolosi ai ana tala. O le lei loa tangata i e tausua. We are happy ai a Makerita. Tau a Makerita o lo uso. Taimi fo yo le tau ave ina ngal vengal maftanga tina. Tangata tu malosi. Fau tu. Ele tai a kea. Malana ako fafafa. E tu musu kalaki. Malanga kanga pepa. E lua fanguvi. O i fanu aloe. O le fanu aloe a. Mal fanu aloe a ia. Sau ale sau fa ilo tu al faltava. Ale mfai. Tale lo Makerita. Sa vali mai lo. Pemela e alu ye. Kunga fe au toka vele val falsa. Nga ka us falsa. Nga ka us au lo. Ko pepe ngo foi pera lo kuya sau ka wa. Manguia nga yo lima ke wal ese. Ia kalanga tinale. E make o mai vele le vau. Al nga sau koso malifana fanga au tu lo malo le tua. O fulu uma tua I. Se yo o tua I. Le asi la fia la lotu. Sila fia la lotu tala le fai atu le pelo. O stangata nga lue. Nga lue tono le fautanga. E le vava aya Makerita po aya le ai e sau aya tai ta falmelea. Falmelea. Te tola au tua I. O furu so se mea kilini I. Fai e fa malama mea uma e fai tinalea. Paktai le awa onga. Nga fai e Makerita tono maftanga tina. Te lese awa onga ne tina moa. Te yo o mai taimi nei. Lo fa pena no lo tangi mai pea. Hautuanga tina lea. O le luafe sutasi. Lea na a mia iso tatu tama apostolo. O le luafe sutasi fona. Na a mia ele tua. Le tina se o lua. Sa tau sia. O le luafe sutasi fona. Na stroke mua ya Makerita. Sa o polole. Te mana tua le. Le mfaina ngalo. Le mfaina ngalo. Langa nga watu ai. Basa ma me sakol falmai. O iai toni o taimi na stroke. Se o solea. O le taimi fona. Na ngata ai le to sau Makerita matou fali. Ona wa mai. Ona wa mai. Ai sa ma losi ai sa o le lotu. Ale taimi le na tu ua ai si onalo. Si ana pele le walo. O nana sui va be ai Makerita. Walu na pele. Le pele lo na loto e tangi ai taimi uma ia te au. I ir falta vale matou. Si au tama. Sia utama. Fai lo tuangane so yele ote sia utama. Talo fai. Sia tuangane atinifu. Sifa nau. Faftai Makerita. Mea lelei umalama na e fai sia ufa nau. O lo tangi mai pea yo talinga malo loto. Mea uma na e whaia mo a uma lau whanau. Whaafetai. Whaafetai tele lo wa lofa mlo wanga lei. Whaafetai lau tau singa ya tinifu. Se alu ia ma ave mai o tinifu. Wha mole Makerita. Alu ia ma ave mai se tuangana. Na ai alu nei ai tu so volole. Le ai se tina. Lo ata fifia mai sakuana. O e alu atu. Alu mena e fifia i ai. Ia lo mafuta msauta. Alo fatu ia kas. Alo fatu ia satua. I love you so. Lem whaina ngalo oe. Ia leri.
Ai le yo sa mun bau e lo wava ma lo pa lo alo. Pa si sila koi ka vale ia poloka le wala le koi koi le. Ai pa lo ngo kwa elo ka vale pa la la si la ina. Vale pikia pumbu le luma I pa mun bole lava. Se bu e ka vale yo mo lo pa lo lava tai. Ole MKA 138 Mole HSF 671. Dai lava. Ole au whaaluainan mon mau tina ai le umi po. On tala po ia na pai atu tina. Ia o hunga umanga koi o lomkuan. Ingo ka ue la whaalongo mai kua meo. Ia. Uma vai la vai e ka ki la lo lo ngaumu. Ai koko kuro matinga. Keri. This is how we kino pol han meu fa pero vai e. Aba mai makeri. Aper ka la morte. Anga ka mo bau me nga nga. E ai le meu lo ko e mai le la. Sing ko e bau. Ora pe mampu ai asi tinga sia. Ale anga le lei le lofo tinga le. Oka. Ese mo le lei o ngai tinga. O kau mai fo I kalafo a po ba. Ala fo kalafo mai ba alompu. Ah. Yo kau le lei ba fika ho I tika tinga le. Mau o lei pufuanga lei. Kedika. Ya, o bua su iskang fo. Wa ngo umbu bua. E kai mo su fuanga ya. Ai, kongo a moska ngo fuanga le ngala ngala umbu. Ya lopa ka ko ai ngai ngo umbu ak. Ala usul ma pese. E kasi alfo alfa upu. Ka ko ole di odia. Ya. A ko fa ko mai po ai be vela kureska mi pe ai kusia. Ya. Ole mo hoi upu pese. Sa holum kuas ko inga. Ya lele. God is good all the time.
Hi, everyone. Again, I am the baby in the family, and I am the favorite. Okay? Because I'm the one that looked after mom. This whole day, or this whole week, I was trying to figure out what to say about my mom. I was just blank. My mom, she loves kids all the time. She spoils other kids, and I'm just standing there like, where's mine? My mom always say, alofa ka meki, and the kids will love you back. And seeing a lot of youth that I see that love my mom, now I know. My mom is a joker. She's a joker. Everybody knows her saying. So when I go to mom, what's this? And she goes, really? Really? I was like, oh, okay. That's her saying. Everything is so mixed up, but I know my mom was ready. She was ready to go. July the 11th, we were at home. Florley and dad came to church. So I stayed home, look after mom. So I was just lying on my bed. Mom lied her on bed. Out of nowhere, like with her whole strength, mom goes, So in my heart, like in my mind, I'm thinking, oh, something's wrong with my mom. And she goes to me, and I look, yeah, mom, are you okay? I was like, mom, are you okay? I was just lost, didn't know. She said it 3 times in different times. She said it once when I was there, and then my best friend, Christina Lafililo, she witnessed when mom called my name. In my mind now, when mom passed away, she was checking on me, and I'm going to be okay when she goes. But I'm so happy. She's in a better place. She's been through a lot. And I told her, don't worry. I'll look after my other 2 patients now. My last words, well, I'll look after your daughters and your husband. And yeah, thank you. Yeah, so, Ole Lilia, he's my son. Ole Akiri o Tungamala, but o Kausia. And so mom goes see all of the rest of the kids. Like my sister said, there's so many things you don't know where to start. But onganga experiencing ale langa benga va aifole suifuanga sutina. Yeah, e ka hofi ai oila o memory ka hofi fo ya ola o memory was sutina. But she's done so much, and she's done so many. She's loved everyone and anyone. Ole tina tumana tuai langa sai ole au soifu mele apostolo ya misako. She's always in the kitchen. O te mana tuolo tina havai se au mai tangata ata ole ata le mana o ai mam. Tusa be fa u mai tangata ata pe ai.
Ole ata lai I mali ele loto tangata. You know, there's a lot of sayings that my mom has said that, you know, you wouldn't think I should say, but not, you know, it's all good, all good sayings. You know, pa yon fa me ia le tina I haftai, tau ana le tutson, slow. O isi fo yana tala, you know, fe fo si tau mai titi po 64. Ma ini ma here, just put it in. Just put it in. You know, o isi, you know, she's done. Oh, I don't know where else to go, but, you know, she's that bubbly person. Tangata makua, tumuli fia so si taimi. Tusa pe, you know, pena misa le fale, pe si mena tupu fale, tumulo tangata, I ora fia. It's like you're angry one time and then, oh, hey, everybody. You know, she puts that on. Because she doesn't want to, ele mga ofengali fa pe, esse mata lava fi. O le kala fenga amam e muswa ia, you know, ia fa belia. But you know, I'm blessed, and I've been blessed for so many things that my mom has done for me. Mo ilava wa la tu fo ile tuangani. Yeah, what can we do? You know, my mom she suffered from kidney failure. So it was kidney failure, and you know, obviously when you know kidney failure, you know, gaunga fa mamali toto, be do dialysis and all of that. Sili lotina, mama lale mitimina. Tali lotina. Se o mai ale o tu ngā lava. O le mea, you know, o le mea o mai o ngā lava. So, you know, and from there, I knew that she was ready. She was ready to go, or she was ready to rest from everything that's happening. So, you know, I am here to say, you know, I feel yes, se alo tina. Pa mangalo si o tina. You know, I'm saving my tears till I get home, and I'll just cry at home. But over here, you know, ole ata siutina, le oti ata yene afi. So, you know, thank you so much, everybody. May La, you know, from the beginning of her lifetime, you know, from Siamoa to here, everywhere. Thank you for your hospitality. Thank you for your love and your support and everything that you guys have done for her, and especially in our family. We appreciate you all, and we love you all. And Dad will finish off our morning by tomorrow night, or tomorrow. It's just se pesi o sa unia fo ele si onis lea. Yeah. Wa alulo tuanga ni, ana tu usuna na pesi. Yeah, nga pesi ala ia no wa. Yeah, le wa mawala le lisima liu le la usu mo ia pesi la si onis lea. Another thing I remember my mom. Ole fia peste foi ngali kasi elbes uma. Kasi elbes or kali uma. Nga kama verses here's a few. I'll just sing a few out. God spoke to Adam in the Garden of Eden. He said to him, "You can live forever, but don't eat that fruit on the tree of life in the middle of the garden." But the devil said, "Do," and he ate that fruit, didn't listen to the Lord. God spoke to him like speak to all of us. O timana oi failo atu Yesu na maliu mo oi mau. Ai o tima tino lava mo tang sala. O le lapa teina mo oi telia o ia mai tuma wai ele ai. Les teime toi mawai. Ia emana tua le upu o le whaola o i o le tupu. Tui it talo loto ya Yesu na tfasa loto. Oli sanga ilo nganga lo leo lota yala. Sababali fo imaia yaso malava. Mose te tala se vai. Basali me ne wetuai. Awa une le tua upper amo. Le tua isa akoma yakopo. Tina fatali atu ina. Tango mailo atolea.
O lo pulo lea lau matio ata, patali ai sau pasi. Sau le pasatani, mawai atua i le langi. Ia o tamai pese ana si o tinai. E masani ana usu mai. Ia ai whai ua tumato pese. Ona, we'll go from there. The song is for you, Auntie Julia. Rest in peace. When you finally make your entrance to that city of jasper, rose, and bright gold avenue. As you behold all this beauty and this splendor, remember there's just one request I made of you. Look for me, for I will be there too. I realize that you arrive, there'll be so much of you. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there as you go down the list of us. There's no question you want to see your loved ones waiting for me and you. And when you feel your shame, your story with the last one, and wants to hear you tell just how you made it through. Look for me, for I will be there too. I realize with you arrive, there'll be so much to view. And to you, been there 10,000 years, a million.
to look for me, for I will be there too. I realize with you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. Praise the Lord. Yeah. Nei fiafi whātaro whātu I sungai au whainga ruenga re tua, sungai a Iafi e Sarah, sungai Pereti ma. So le foa ngā te leo le. I tu pasa o lofa penao nā lala mai nei, tai tatu sa ninga. I o nei fiafi ia o te taro whafoli pa ia ma malu au fia mai nei fiafi. Ia o te fia fo I e tulai nei fiafi whaise tala. Te loa ia silfia po silsesi ia le almoto le pawa I loa o ro ingoa whaatili matulino Siamoa ia oa o le uso lai titi o tinifu. Wala no tula I fia whaise tala, fia whai masui o sio tō lua a te leo se a whanau. Ma bato ai ngai Australia, nau fia o mai, te tai wale na whai. O Makerita I le mamafutanga na whaaonga tuawe tinifu Makerita o waonga mai ai lalo primary school. Te io ai na o malie au whauma waonga. Ia, uma le ngā ule au ia u whauma la waonga. Ia tangolo tinifu Makerita mai au nei. Ia o haula Afrika I tuso o le sitama Makerita. Ia matinifu. Ui au uso pa teimi umala o te nofo ai ma o whelua ai. Ia o tilo ia tinifu o lo tama. It's like a father fika I la wa ai. A tai leo Makerita. Ia e tele mea na tala noini sia nei o mea umana e sao. A so ia o tala vau e a sa vali mai e te iloa tanga te la unga o nei ou e sa ngofo e o kafo me sa koranga kai la unga. Ia la ka kisa oi po ai foi la ngo umbingi asu. E nga e kilo ma Makerita. Su elo malonga kong e ngofo ai. Pe ona moli mausunga ia pai. Ia wa e sa na uman fai tau tusi e seta po ai lava. Ia na we ia oela utali we tia ola utali. Ia o le isi winga o tinani o Makerita e masan ia iso sisi lava e a fisilia Makerita hoi lele le fale. E isto susu I se I whaonga. Ta se akala Makerita. A whai ele se susu mai le whaloloa. Ia nei malia la e te fiu e tawana. Ia alu e whatau ma susu. E te mantua taimi na mai ele mātou tamā. I le whale mai I miro moa. Ia o la la e tumu mon mātou a inga tonu. Ia papero Makerita la o whakamasen whanau o la I tse tuala ma fuloli. O loengo fungo foi fafo feito foi lele o mai tangata mtau mai ele asio anko mo sio anti mai I Samoa. O lo anko le kai kusala fika mo ko inga piu ka mo ka mo ko leanga ma fo fauski. Te ka mo ba fika kama. O to ina la le la nau atu to ina fi vai sunu so mo talo mai mo sunu tausi. E watu la banga ye lu mo feito ia la e tano la fai Makerita la fa tem sen fa nau. La nau watu to ina hoilele. Foi e to ina.
Mai Makerita o sa o ko. O le uso ton o ton matama. Me markala Makerita o sa o ton. Le yang isi up ia makua I fa ango watu lo sio angkole ton malona tausi ia paliva ai ton ia matola I ton. Ai ela lo anti matua le o matua ne choi fuale nei. O va suivon tau sanga tem nei. Lom tuan au masangi le winga yo Makerita. Winga fo I tau chato we pi pa o kai. La lai masangi lo matua le lai pa atu le mal dio to ina le sio angkole malo anti. Ai fe melom tua. Pa tali se go masangi le Makerita. O le winga la fam talanga ina ua le leila o masangi le to ina malo fa no to si I le sinai Makerita. O mea mai poko Makerita sa I wa vai taina whainga luenga mi wale lo le champion mo spaka. Ka manga ka I masinga sui spaka ka wale ka friend we wang sa ka kon poko ngoi me fa. Sui. Yoi. O ka ko ia po le me ko ka wale fa pre ki spaka wale o ya wan mai spaka. O le la pe rua ka longe ngai tono la poto. E afa o mai ne ya. A te le me o mai tono poto. Na o uma malu angkole malu anti ino uma masangi mai lo le winga Makerita. E pau o nga winga e pei fa pe na fringa on tala. Den tatu falong in sivul mau. Pa o setanga te ese le lofa. Mata no fo mal mato ainga. Ia ino walula ni me no skosik pe fo na vai tem. Le fi lo matu ia. Ia vai mai lo. Si lo ki skosik pe sa o suilo ma fo lo golanga. O alola ia ese fi funga tina funga vai. Eu gosti pi wedding kongi. Ni mai lo mal mato ainga si o to role tasiale nei ya. Nei ma se me tasino ta ul mato ainga yo winga sai I lo le sai el mato o lo tina vai tem. Ia ma winga sa le dai ma se me. O lo to fa so le se ma o mal mato ainga ma sole. Ko ki ha o minga fa. Dai ma se menga ka le Makerita. O le mela na no ve toi wo sau ne mai so toro. Makerita sanga ese fa maun. E le nga Makerita se mea pe le leile wo Makerita pe le ai a se la o me fai. Ia tu Makerita le me mon. O le si me wo fi tau tal ni ta ya fi tinga Makerita. Ese le royo Makerita ya mi sako. Ke lo le wo le van mama futa. O lona o loto atoa o lona tuangani leo me sake ngarwenga. E foi na le mo mau whanau I tūlanga foi e. Pere la vape vai. Ele tau sami fe elo matua. Ka ke fiwa ngwa kai waru popo. Ai nau lo matua e whai mea ia. Ona o le manao ia tau le leia mea o lai tua I lona tuangani. Me foi la leo se lui foi mo tātou uma. Ia mo e tātou e tuangani matua whawhine. Ia mo tātou le whea fan. Wau te loa me le yo foi na yona ni si le tu la tau hainga. Ia ese le loyo foi le lo matua yona ni mo le. O foi la matua hainga wala no ma ko ni fia. Te le yo le nga Makerita le ainga o motama. Mal ainga o matina. O le ala wale te le o mea ia pe ia me foi le karesi ni fa pena foi me foi ainga ma tu ma tamaman matina. Ele fa tu sai na fo I pe la ingo to ina la ingo lum tua ele vai fa e fe ma fa e puse fa e lum e Makerita onga ole lo fa lon to lu e voi le fa te ia se uso foi le nei fiafia ona ole lo tele ata foi le ia e uma eta to lot e ole vai loto da ton foi lo fa pe ngi se itini da lang fa lu au mata nom se uso fa mai ele to ise si me fa pena o matua ya pa wana me matus pa ia le ia le o to tas e wanga ole tua e lo mafo fa mo lo lot te de to mafo fo se to rua e ya lo e ko ole mai pe o sa lu sa wai ya ala e ska dia lo mafo fa lo to no ma fa na ia pe ona ye tu langa ne fiafi Makerita yo lo mauna ma lo te chinonga ono se china te le yo no na nga I lo o langa le o te lo fo yo le talo ni china ia le o alo wa fangie le tu le o langa yo fa nga nga mo le li ia pa o me fa tai man le upole fiafi nei e le o tautala I se
tangata po se tatonunga ai tau tala tangata miotua ia pek pa pek uli ai a miotua ia o nei fa ia tala tus pa ia nei fiafi fa mania le tua tatu mafutanga ia ngalele tua ile tau mateina foil malanga tangata lo foil tua ia usau ni le tua lo na vanu ile langi pe fu na tatu nei fiafi fa mania tele le tua ia i mania sa ninga e foil vinga ia ia ni foil le tua i sunga fa fenga ni fiafi fa tua ia mai se foil la to mo mafuta ni fiafi ile sof pelo Yesu tai Le aso nei na pai Iova, tātou se olim whiwhi ai. O le aso o le whamanu, o le aso tātai. O le aso tātou te whapea tuai, le alili. Le alili e tātai, tātai. O le atua, nā mai, o le atua poina, te sea. Tātalo tātuai, i noko whapea naina, ai man te whatua nea, ia le alili. O te loa, o te leo tō e sila fia no ni tangata. O le matou ainga, le lau a mata mai teimi na matou mafutai, ma Makerita, ai le io e le ialo fai le ainga. Le lau a mata mai tonu matou ainga. Na o mai Makerita i nei New Zealand. Sfuluiva tausanga, sfulvalu sfuluiva tausanga. E saula Makerita, lawa ia o tuangane, le pito ia o, na o mātou lea. Sa ola I whai la, na ielo manatu, o le mātou o la uso matua nei, sa mātou ola whaatasi ai. Na o mai Makerita ia le whai ungo Februari, le tausanga tasi iwa fitus fulu. O mati na whanau ai le sia uso o whetau I male o mai o Makerita. Au mato maafuta la ma Makerita. I le vai taimina. Na alua ai o mai le si o tuangane matua. O le tuangane lea o lo tina. Au Makerita o le tufine la ititi lea o lo tama. Na alua o to o whal mato a inga. Alua ia maolesi mawailo uso lea o fei. Alua tausanga fitus fulu lua. O tausanga fitus fulu na o mai Makerita na o mai o fulu iwa tausanga. Na alua tausanga fitus fulu lua na matu wai Siamoa ai whaamuli atu la ua lea. O le o Makerita malua o fui o le matu ainga lea. Fei ma wailola I mapea, whaalupea. Na matuolola I Siamoa tausanga fitu lua. Na matuola I Siamoa o whainga luenga lo tama I le malo I New Zealand. Ai na matuolola I Siamoa. Na matuo I Siamoa whaapea la matu no nofu I Siamoa. A tono ana nofu I Siamoa lo, inga matele whailua I matamahole aina. Tusala na matuo I Siamoa tausanga fitu lua. Ai na alolo, ai na mailala uso la ititi o whalupea. Le wala ina toi fo I mai. Ale whaamuli atu lea waenga le tonu mato ainga. Na alua no wola I wha o lo uso matua nei. O moa nei fei mapea. Ia o mato umala, mato sui neki uma I la waenga le tonua. Ai sa close tele la fei mapea. I le uso matua le ia Makerita. To o loi fua o ele o sa uso matua. Ino o matua o malama I tele o mea. Lolo o le tūwhina le tama. Tau sanga fitu tolu, fitu wha o mailesi. O toi whakopol matoainga le ei filia. Na alua Moa David. O le tau sanga tasiva fitu lima. A le teimi lea le tau sanga fitu sfulu. Le rau toi fo le titia. Tau sanga fitu sfulu. E o mai Makerita, lai mo te ngalu lue I le whawhengainga ia samani ma sapali I pulpule. O lo mato lo lotu ai I Greyland. Tau sanga fitus fulu te mea na o mai Makerita. Na alu mato ainga, mato I Siamoa, mai fitu lua,
mato e foi mai nei le fitu tolu. Mato mai lo mato lotu ia motu. Motu ma le alofi matia. Ona wa mamau Tele Grayland, o nga sa mato sifi I Mount Wellington. Ia na alon wa tausanga tasiva fitu fa. Leasos full fa o setema. Na mata ile e kalesia nei. Assembly of God, Church of Samoa in New Zealand. Leasos full fa o setema. Tasiva fitu lima. Lea is a founder and established le kuso leasona. Fa'atuel e kalesia nei. O le e kalesia fo nei, e valu ainga na whaatuwail e kalesia nei. Le ngai iei mātou nei. Ngai la li lisi lango o au, o lo iei le apia lo tama, o lo o whamau uma ia mea tono le kalesia. O le lisi la lea, e pitu lunga le ngola o tama, pitu ai lola ia malo tina. O Makerita, o luau fui, o filia, pitu ai lola ia mahau. Sa ia ia lo mawhawhau, o mātou ainga nei. Na sawa ia, kusa o mātou la le ambatanga e kalesia nei. Sa mātou ngā lulua ia sa mani pulpule, e tau sanga fitusful. Na whaatu mai le kalesia na le tau sanga valu lima, e po le valu ono. Ami le ono lima, po le ono an. Sa mātou ia le ambatanga le kalesia a pule. Ai lewa sa whaatu wai le kalesia. Tasiva fitu lima, lea sa mātou ngā lulue mai ai. O na saua iala e o le mātou ainga ni. O le mātou tama, o le saua ia. O Makerita, mā au nei, e sasa mātou tama. O te whaptai ia tinifu. O whailoa e Makerita. O mawhai e nā Makerita te whao. But he was a really strict dad. Makerita sa whainga luenga I East Tamaki. I le whale ngoa o le afu, le weather master, o le mea whai pola. Whainga luenga Makerita. Ia uma malolo Makerita, a wātau singa mātou. Ia ai whainga luenga le mātou tina. Na alo alwa malo lol matina ino wa mai po ngase ase tina ai alu lo Makerita fanga wenga nga umong fanga wenga Makerita ile master ile mele pola mo lola ia nga wenga Makerita ile champion spaka le fale spaka la ingal carbon road e vale a wala carbon road ai kamai a wala le alu fa pel pitole e fanga wenga tinifu. Kusa o champion, kusa o carbon road lingol awala. E champion spark plug. Yel kama alleyway fo ilele. Yel fangalwenga. E ka ole rubber ole ke kamango e ka ole rubber e me fai se vai tostoso. Ai kusala e pio ngayo pikola e fangalwenga tinifu. E ma lava la Makerita. Sa vali lai Makerita ya ngai mako fali panama. E pasi fan me lai fangalwenga tinifu. O lesi mea ia Makerita. A o ia so mato fonta talo. E o mato matua e fonta talo. Ai mako ngofo Makerita. Kei minga, o mawel teimi e whailante e fone e tinifu. Le winga lalo tala. After all that time, po lili, mea ngā walaina o Aumaya. We were like a family. A very close family. A sa wal matama e pingi fata Siamoa o Makerita aleo na wal we fon matina fufi go e tau file le matama ile sango mato ai te faftaya wa nga fo le fewa I o Makerita matinifu wa mafai na lusi o uso posi o tinane e alu te fao ina wa alu foi o le loma tua lea e teimi na ye teimi le tausanga fitu ono na mto ai mai ye matutina nga amata mai lolaina na vea o ye mamatina na tausi a to mai ai lai e o mato
Se yo o le teiminalu e se Makerita faile ainga le tausanga fitu iwa. O le nana motu sia mai Makerita mai tono mato aiwa. I tono la mato matua. Ia me se foi le mato mafutanga. Walu. A mie ele atua le mato tama. Ele lua fe sutasi. O nana ulo ai Makerita, she was broken hearted. Wa o le tangata wa nuti mo moia. O le tangata lea o Makerita. Sa peona ta ua le to'atele. Sa tutua le mato tama. So se taimia e lo Makerita le la mai malo. E mo mua ye Makerita fale. And I'm always there with her. O ma ua Makerita, ye ma ye fale. So se taimia ye malo. E kasi ale upu al matamaya maua. Ai mai sia ia o ye matua. Ai te whaftaile ali. Pe o nana sui mai e ilinga ioi. O nana sui mai e tautala Makerita. Ina walu e se matama. O na sa close tere la ua i tono matama tanga. A vea nei tu la. E momoli atua i se anganga whaftai. Te whaftai tini fu whaftai a te oi o tama. Whaftai mea o malawa. Whaftai lo tau singa whamaoni e Makerita. Sa ele manatu. Ke lo taimi sa mai ai. Te lo te misale a wai mai sauninga me ai mori atua se nganga whaftai vea masui o matutina. Vea masui o filia magwhana. A vea masui tonu foi. O usamo tuangane. E mo mori atua se nganga whaftai. I lo lofa wha maoni. I lo lofa wele. Tau leo ti. Pe mai pe malolo o te tau sika lava. Whaftai tau tinonga wai pa maon. Sa ova ai. Sa ova i te mina e tuai. Mai lango ilo tama. Sa ele whatawhai me uma. Sa lango mal wha maon. Ele ngase le tau singa al matutinane. Whawhetai. Ele se manui o ye mātou. Taimi nei o lo mātou la i ei ngā ruenga le tu. Whawhetai tini, whawhetai lo wanga le. E te tu ua le tina, e te sautu mai mātou. Whawhetai. Ele se auro. Ele se me tau i lo lofa whamaoni. Lo lofa mai a lo tina, lo lofa mai ele tina nei. Mo le atu se ngang whawhate. O le atu o manuia. Ia sanga whamanuia le atu ia te oi te maa. Ia whamanuia le atu ia te oi. Ia whamawhanwhana ina le atua. Ia te oi te maa. Mea o malawa wa e whai e tonu le matou ai. A mata mai o matua se o mai le tinane. Mea o toi e sea mea wa e whaa awa noa whangan. Faalu, ono le aingane, whawhetai. Ia whamanuia le atua ia te oi, ai mai se whanau nei. Ia sanga whamanuia, le lengi mai whamanianga. Tala le atua manuia, ia whamanuia mai. Whamanuia mai, e ainga lo tama, lo tato mafuta. Le ainga tama, le ainga tina, whawhetai tama. Whawhetai lo mafuta mai. Awale, le aso fia. A le uso politina nei a Makerita. Ia sanga whamanuia le tu whaftai mea o malawa o tō whaia. Whaftai o whawa no tō taimi tō te o mai ai. E moli mauina le aso fia tina nei. Ia sanga whamanuia le atua. Awane ia vele mali o Makerita la tato wala ai. A ia veo se amatanga fau. Tō anga mai lotu, tō anga mai lo o tō lol whasa nei. Tō anga mai o pupu masasa. Tato whatatai le whiu mai le li.
E sa whamanuia le tu ia te tō uma lava. Ona Yesu. Amen. Just John. Yeah. Bia le tuol nei fiaf. Yeah. Te mana tuol neu o uma ona. Patalo fatu foi nisi e na mua. Yeah. Ole patalo fa foi na nei fiaf. Yeah. Tula ya tu foi nei fiaf. Yeah. Ya ona o tu foi pa o lo. Yeah. Nei fu tanga te o tu nei. Yeah. O tuinga mala si e pili tuinga mala. Ia, leo tātou whaafonga le mole maua ka tua ia e peka. Pai fo sin tala e tina ia Makerita. Ia, o aso maa taimi whapēnei. Ia, Makerita. Mau mai lau tō vai. Se i mako kwa i whai angi au kala langau. E whai wha asi ma mafa o ngai au whaupunga. Ia, lava pale ma e ka oko mai filemu. Asi i mako mui muia o e kongo whasa. Ia. Ia e via le tua. Ia lewa sau noa le whatua. Sau Makerita i nei. Ia ngā ko rua la ko ainga. Kau mai lo Makerita i nei New Zealand. Ai whangau roa le kenge ngo ia. Masi. Fei lo inga. O lo wha uminga o le ngo fei lo inga. Ia o le kaiminge, o le kaimia whai a wā. O lea lau ke kuku aku. Ia. Kau sau roi ngei, maa ngofo loa mo fei. Ia, lea la, pa maa lulua koi whai awa, ala whai au masui o kako whai awa. Moris ke te, whai ska kou kala nea fiafi. Ia, pa maa lulua kulau sunga kai kai. E lo maua pea loa manoa. E uia ngai whalongo kai iskai, lo makua. Ia, ai, ta tonua, ia, ia Makerita o ia o leo tātou whaafonga nisi o vaenga o lona soifua malona o langa. Ia wa waso makaimi whapenge. Ia o kalange whai i toe whaamanatu ma whai loa kungi meanga whai Makerita. Tangata na. Ia ai maua martina o inga. O lo tōrua. O se tangata e pele ke rekakangi. Ia. Lo uma e lato inga. E se fole le anga o le whainga o loo tō rua kakangi, a makere ngongofo ngā peia o sangkam bongi, tu lau tina ia basa, na soifua maola mai e. Ina umana nofo mawhei. Ko ongol mawhangau. Ioe. Ao taime tu al mātou sauninga. A vai mai Makerita ia kia o whiaru roi solo, ai le vai wha leila o whangau. E ia Makerita, sao lea, pa pēla skala Makerita. Au, e ke whera i solo ma, rafo me rosa whaupunga ke lea Makere, solo maka ele sao vai ka maikia. Whai kau lea whai o ka maikia ma whuku kongar ka avane mko oese. Wai vai la oi Makerita. Ai o se tina alofa. O tua tua na whamutala. E ui ai nama mafa. Ai o ia se tinaro. Mako o ili si aso e. Sau ne whailo ta o tonga se tu lou. Me sako mawasa. O ilo tina Makerita ma le tamai ati nifu. Patu o lei tai me sa whailo ta o tonga. Mai nore fo mai. Ia. A vese lou la ilanga o lela a. Sau ni te alu ta oto. E ka kala e se lo of. E whai mai tala Makerita. Sole. E le ka o ko ngengi maunki. O le mea nge e ka o ko e kanga kaola e le ka o ko ngengi maunki. E tulou a fo il whaafonga nea fiafi. Ona o lo pātu e whai anse ke lo ngi furu ia o leo lengi o lau. Sau rora kengi fō mai. Sau la sele ia kulau. Ai wha mai Makerita awa. Mai e kia. Ia.
Sele lo le Makerita lo kua. Ka alo ai la kiki le Makerita me le kafi go le. Ele afa lo kua ai ngau le kafi langa kafi Makerita lo kua. Pe mai lang kala. Se sua me se ko ngasi fa o mai nga. Ia o ko va fonga le. Mai sua me se ko se fa o mai nga sele ko fa ya valia. Ia e pe ia no fa ya. O se kanga ka lo. Ese le lo fa ya ma o mal mafana. Ke lo alwa ku Makerita ma ko fa le Makele ma se. Ngara ko le mo e lu mo fa ko ma ko fa. Io. Pa pe kanga ka so le po la ka kang di ka vel van son ka di anga mo fa ko fa. Ia o Makerita. Ia o isi foi ona winga ka ke iro le tina. Ia o vai ngo sia mafanga. Ava ia ku Makerita. Ka mo ia solo e si ko rua le I ma le si ko fala ia skalia. Wa ka mai pe ka kafe e isu isi ka kulo. Ava ia ku Makerita la ka fele so ka magi kulo. Ka nga pungo wa mi biki. Mo ia na utala le fai. Ia nga miki ale aku kua ia le fa pengei. Ia nga ko lo le ungol menga nga miki Makerita. Ia. O fa pele ngo mai Makerita. Pe ia mele o mai Makerita. O po mele o mai esi lo mo ku Makerita. Ia la wo ni lang ngofo mai o. Ia ale o mai lo mo ku wa lui. Kami king o la ko isi. Panga le whaingata o le nei savalinga mamao le nei ala awe I tai uangalala o aia na te amai sina vai anu o te piahi vai puna a o fa solo pea o ma fa ai o fa longo I se si fofoga o ina e te mawai le taui o au maluenga e te leto manatuai le nei la lolani maona tinga ina ua o faalo moina le nei fe talainga ua avea lea ai taulai ola uvai ua suiai le tinga I le oli oli
vali male via via sei o ile oti oh te savali ai pea male via via sei o ile oti oh te savali ai pea male via via sei o ile oti Manuela la waia nei afiafi Manuela malanga soifua mai e Manuela God is good. God is good. Can't hear you. God is good. I know the time. So I'm one of those kids that yep. I just came to thank you, Mama, for everything. Both on behalf of me, my brothers, for everything you've done, protecting us from your daughters. Yeah, like I can't thank you enough for everything. When my mom and dad used to go to work, we used to go over every morning. Mom was always there making us breakfast. Make sure we're going to school. And just protecting us from our parents. Most of the time, if we wanted to go somewhere, we'll come here and Auntie, we want to go to our camp, but Mom and Dad will let us. She's always there, telling off Mom and Dad that we should go. So, Mama, have a safe trip. For me and my brothers, thank you for everything. I'm speechless, and I didn't have much to give. But thank you for everything you've done for me and my brothers. Kia ora. I just want to call up my siblings. I've got some really good stories. I don't know if I'm allowed to share them. Like, one of them, she was undercover, so yes, she did everything for Uncle Misako, but she also did a lot of things on the side that my older cousins didn't know of. Like, you know, they would sneak around and do meetups with their boyfriends, but Auntie would already know, and she would already have my mum on the side. My mum is Fuisa, so she'll already have, these two will already have a plan. And sometimes I see these guys, there was a lethal side to this old lady. If the cousins were naughty in that, Makerita would let Mum know, and then Mum would deal to them, and we would just be like, whoa. I want to talk about her reflective practice, which we often
mistook for her being silent. Her being silent, you know, ai se kala, ai se kai mi e ka ke laku e ka ke ko mumua, like, you know, like that lady always tells us stuff and blah, blah, blah. And she'll just look at us, she'll have no words, and she'll just smile. And you kind of wait for her to give you a response, like join in with you. She wouldn't join in with you, but she'll just look at you and go, alofa bea yai. And then we'll just be like, on behalf of my brother Mark, who's in Australia, he sends his love. Love to you, Flole and So, and Uncle Kingifu. Yep, we have no words, no... Just wanted to be here and share in the grief and the loss. Leila tua, taimi malava. Ia, so sina mai. Ia whanau uma lea satinga inai po ia si matou so ia Makerita. Le matou mai lotu. O la iti umanita mai ti ang. Ale taimi la na matou. O matou mai po o ma sanin matou mai ma se moi I fale. E taste se I se va be au ta latu tua. O na o pai mai le saka se o so se ulo la po a. E mana tua I pea o ye tai bi uma. A tai Makerita lo fam lo anga le e matou. Na o e la masanga na o mai. O le mfai no savali. Na ale temina la po e fanga isa tuala. Ia sa so swani o ia le fanga ngal masanga le I temi o ma ia. O se tinai e se loto lofa. O sa lo moli mau uma ne le ia sisi. Ai tasi ale me e tupu ia te ia. E se temi o te fieta tala noa pe na o te fou mai nei. O te fie pisili sili atua I. E se ana mai. Talia tinalia. Nale ayam recipe. Nale ayam recipe man file mu. It's le pa longo ya tia pa pe o mumu mai pa pe a me o ia mama. Auto internet te fo mai te tilo tu ia tangata fa ia tu. Oi ia nale. Te pa wan tale matelita. Ale ayam recipe. Pa saya Makerita mea o mana e fai mo manso. Mamau yon mea matio mai e tā. Ta te sau e si ngā ina li pai ngā mea ai. To tele mai ta maiti o tele tai mi wane pia sau to e ina lotu. Wa po o ne won pe wata ho o mai nei. Ta te tau nu mai lo nei mea mo e to e ina Makerita. E fiule to e ina to e mato mato. Mato tono ta vale mato fia mato to na I o fale to e ina. E lo kento ranga la titia mai pratulo to one fali to one lot mai ne ai piano au fi ai pi support palo me sako ia mai o winga na male anga le o le uso male suanga nei po ia inga mo man ia ma pa sai da ile pa man yanga ni atsu o le anga le nei na pa sai tele atini fulo anga le so singa si mato uso. So thank you very much for doing a good job. I hope this guy is going to do the same thing to me. Can you hear all the kids now? You see, so I came the other day to see Mom, and she say, "Oh, Auntie, I leave my work to look after Mom," and I say, "That's a good job. So God will bless you." Thank you, young kids. You can hear Saul's been doing a good job. These girls doing a good job for me too. But thank for you soon.
Yeah. My name's Lena. I'm Leo Fafua's daughter, is Luka and Leah. Makerita was like a daughter to my father. Makerita's mum was my dad's sister. And when Makerita came here, she can't say enough about her because she just fell into place. She was our sister. And I was very young when Dad brought her home to meet us all. All our children see Makerita as their auntie, the other auntie. There's 5 girls in our family and there's 3 boys. And last year, our elder sister Makerita, she passed away in September. So Boisa wants me to sing a song. Give me find the song. You are my son. Yes, Yeah. we're going to sing, all of us. You are my sunshine. My sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Swapa Yesu. Amen. Ia, ole tasine o le whanau. Ole tele o isi weekend. O fia Makerita e latu tai mato pito nu. O mātou en no fo tai I west. E latu ia weekend ai. E tele ina wale fia sawa I ne latu pito nu. Auna ole latu tai wasai. Te mina o ola sinato ankole o liu. Ia. Ia le no famle anga le le sua nefia. Swapa Yesu. Amen. Amen. Ia lelei. Ia lelei. La kele le me ai ko kikia. Kikia sauzi. O te wala tu le fase ma pese skasi. Pa ele le mo le mau le anga pu le mo le mau le kire. Su visa je kanga le pese le mole. Ia vi ia le atua. Ia tu fatasi au au ai mai se pati se fia. Lo tatou te maha o ile langi. Famanu ia le atua leia fiafi le sauninga matango fie. E mwhai ona u whapea atu sunga I au na mwharitua o tatou te itai. Ia le whamanianga le atua. Wharitua tupu mai o le atunuu. Ia whamanu ia le atua I laua fio mai. Wo mai masani. Ia vi ia la vale ali. Ia e anu ai ono e anu ai le usta ia vi ia le atua ia whamani ia le atua I lau whafonga lea fiaf kai sina pese stasi nei ainga share atu ai I le matango fia mau mai a masiasi ia Makerita I taimi o la ngasi a mafoi na mano no foloa lea
Tatalo. Faftai atu tinifu. So stay me mateo mai ai fape foi so oma. Oh, we love to see you. By the time into foi maua. Yana ni tua ai leli imatanga tu ile tua. Ai ono sai. Mana ia lo pole tua nei po. E ia le hopo tatou mo le ola e whawau. God bless you all. Amen ia le tua i opo nei pese. Pa ia tu lo fatu ma lo loto. Love you, Masa. Praise God. Ia leli. Ala mai ma e ofu i lau malo o si e matango fie male fa ama oni olole fue fumale palapa
Lele watu ele fua. Wau le fua. Ina ua maua le atumua. Ina ngalo le tua o le tia le seua o le tau e velo i le maninoa. Le finangalo faito tasi o lana faitalia ma lana puli. Walai ona tātou whawhenei. I le su mai ma le awhio mai sunga i whawhenei. E te nane le malu ma le paia o le tātou kotonga le nei pō. Whawtai wa whataunu ina, ele ai te whai loto. Pai ale pule faito tasi le atua. Walai ona tātou maua nei whatasinga. Po i lale vi inga i le atua. E leo se poto e leo se malo se sisi. Mole atu le whaktai lau sunga freti, ma le whatua i a matina. Lau sunga pae, o le tamā wha le anganga. Whamanuia i a te oi ma le whatua. Ai maise o tinifu, mai lato uma peo na iai nei fia. Lau tau singa ma lau tau. Wa ainga le nei tua fini. Leo o tātou i mai tini e peo na tātou iai nei. Leo o tongi pātau le ave. Wa whai ale fina ngalo le atua leo sa tātou loto. Tātou whaafitai ala le atua i le nei fiatu. Ona un whai ona tātou maua nei whaafitinga. Ave le vi inga i le atua i leo se vi inga o tangata. Ai o le vi inga o le atua tātou tu wha mua mua. Wa o tātou maua nei mafitanga. Ona o le lofo o le atua. O langa o le atua sila sila. O le atua whetalai, o le atua ngā ioi. Nea ia se mea lilo e pei o le mea fua ta tia i malae le panga le atua. I au tau soi fua mala mātou ola. Lea o tātou mawai nei i fiafi peo ne tio iai. Pākitai fo e peo ne iai stunga iai di aki o pai o na lava mai. Ai nai kai nane le mamalu ma le paia o le lofo i whawhiangaina. Ai maiso tiali masita. I lato uma o e o mawhai o na lava mai. Ia ai maiso le tina manu malo ia vasa. Pākitai whai a inga le lei. Pākitai whai whianga inga le lei. O tātou maua nei mapitanga. Ia pākitai le nei tūla. Fo ila mi inga i le tua. Ono le suafo Iesu. Ameni. Anga wau te whai mea pupu api o le tua. Pāpakia ngane kua sa inga le lea. Suafo Iesu. Ameni. Mas pativieri, praise the Lord. Ia i whaela se mori mau. E mo mono o whawhira tule. E la stasi o sa mo pot nei tu la fiafi. E whatau fo suna whawhinga ngama. Al tua mes fo sunga tai. E mes fo tātou mafuta mal sunga ia liafi. Se pe tātou mafuta ni vanga le fiafi. Ia whawhu pervi inga. O le va ina tua. Ia, e lei lava motor pā o tō sila fia o rea tanu atu nea fiafi. Ia lo ngoa wha maoni. Ia lo lalama e fōtina e a vasa. A matangi ngā ruenga. Tōso ma uare ngā li laiti sa e tonu ngā ruenga e te mita a fōfō me ngā ruenga. Ia au, tara vau Makerita rei. Whai poipo ma tinifu. E mi fo nala e tala vau tinifu rau tala vau ia e Makerita. Ia le ngata fo ilea. Mori atu le ngā whaftai tūlanga uma o Makerita. Te vai fo te lara whanau tōru o Iosefam Samuel. O ia al whara Makerita no whai na urilei. Tō toea le atu mātou whale wae. Whai le leia e Makerita le latu me msakuala. O moe tu al whata avalai tu o ne leo no fwai. Ia e whesi mōni mau. Ia e vea uma sua tatu e kālisi e whaisina mōni mau pōpō. Tatu mawhitanga Makerita temi. Na soi fua ma au nai Makerita e tonu ngā le tua. Wa te mamlama leia temi na ma loto e fo. Ia e se fua ringa nitina te vai e se a fua ngatala. Ia la fua lo lea Makerita o wina mo lo loa iai. A whatua e wha mea tala ia tino whawhai le te mwhaino te whai. Wa sila fia le tatu i kāle sio e fo mōni mau. Ia Makerita mo longo langa. I tonu ngā ruanga mantala e whai.
o stina alofa tele. E le teimi na whailaso tina o le mai taua tausanga. A no whai o sefa o le whalo Makerita ma tinifu msatual. Na e ofu no waina alo watali I whaatau e mai o whai Makerita e mara stay o whaisi lewa. No loa I lele anga leo nitina I lau whanau. Lau whanau uma. A au fo lau whanau o Australia mai ea mai I whalo tinifu Makerita mai peia o so o mfolore msatuala e close ki le lau whanau. So stay mea mai ea mai lau a fin matoro siala ave a folore mso. Msatuala ia le ngati fo leo fo la tau ave. E close te le lau a fini ma folore mso so msatuala. Ia me se fo le tatu kare siemu tulanga o ne iai. Ia o te mantua le aso o temi wa tupu moro ngā runga I Panama. A ia me sako mawasa I Panama Road. E la le whalo te malo ne stoa ma me sako mawasa. Ia o ropo I wha tuolea Christina. Na matua I le kampa o mai whaile matu whatau. A te mi fo nā ta a mata nā o ala o ta avan. Ia whamoro Makerita ma Christina. Tatu o tatu whatau. I makora ma whakau I kampa road. Ia nganga sauar ta awaro fo mai. Ia sauar ka avale la kua afe kongo le para ene sto ma le wharo mestak. So le la awar ka maro e kuru. Ia wasau ngir ka maro wa ika ia ukuroso la mai kai dea o fan. Lai fo kai minga lai fai kan ngā maro I kongo le. Wale fo te mai a mesako te mina fo mani ngā runga. Te mfunga e fōura te ngā runga le rim. Ta vai fo ngā runga te ngā te alo fai. Ia pesi ia ole. Loso le tinifu. Ia le tau whamatara tua ngā runga. Ni tangata tinifu. Ele I mafuta ma Makerita. Ai tau tua lotu. So se mea whaitone ngā runga e tua. Ke le whatu na le tua sila fia. E sila tinifu me uma me tau tupe. So se mea lava e. O tangata e au auna. I le atua mana ngā runga. Me futatua iai. Ia le ua wha. Tato ia ni vaenga no tūlanga fo le tua whina a Makerita. E te aiwa ni tangata mono wina esea a whai me hula tala. Ia e tate longa api e ti ngā lotoloto. Tato on sae o masangi ai I winga manatore. O tua whine po tina fo. Mo mori atu lau ngā whaftai lau sunga tinifu. Taimi fo in tatu ngā lua ngā le tua. Sao wa aisa e tau tua. Toto I tua te maa me sako. Mas foti na vasa ia mas foi tatu ngā runga no tatu ngā runga le tua pa tara ia pa munia tele le tua lau sunga ma forolem so mo pelo tele malong sai tatu ngā runga le ua pa mana wina le tua ngā runga makule sa tau tua ngā runga le tua sa lu tua me sak ila fo fai langin fo launga tama ia le fo ratu Makerita. Ia, tātou paipe tātou o leo le whaavolo tau singo e te kante siango lo tātou tūli ma tau atu le tua ngā runga lo tātou ora mga lue pe tātou mau leo le whaavau. Ia, pauana stala nia fiafi, pauana tala tinifu e lo telem whaatu tua le tua e mail manuia ia oe ma wholorem so. Ia wā o le ngā leo tātou e o aloti, e lele o mai loti o lo tātou ngā runga le tua. Ia peo stalo ngatu na nivang o le fiafi. Whamunia tele le tua to sauningo le tua fine po tina le aso atai ao. Ia fōri vi inga ma le whamunu le swaf pai o tātou limu tātou whaola. Ameni. Manuia la mulanga Makerita. God is good. And all the time, God is great. And every day, yeah, have time mo moli bang matang o fia pe on tato pa longo ia I le nei fiafi ia time nei okay lo le se. Yes, slideshow, yeah, on atu natu le vanolea, ia na pa I welo tato sam.
talofa. Mo pea ona si le viinga ma le whawhitai le atua i lana pule whaasoifua. O tātou maua ele ma losi ma le ola i asu uma. Ai mai se ele anganga pa ia o loo sosoani sili i asu uma lama. Ma tō te whatalo whātu i le tama whaanoa noa e a Uncle Tinifu, tu whawhine a Folole ma so Siamoa. We are deeply saddened having to go through this experience again within the 4 months in the same household. Greetings and talofa to everyone who is able to join us in honoring the life of a wonderful and great woman, my auntie Makerita, Lasera, Siamoa, who is loved by all of us. So many words cross my mind when I think of her. Growing up, auntie was our mother, our older sister, advisor, our carer. She was our babysitter who okenyered us all the time. You know, she was a woman of all trades, gifted, talented, and very unique in many ways. You know, all I know of Auntie Margaret is that she is a great woman. I have so many memories of Auntie, and I find it very hard to find any fault in her, only because I was her favorite. I was Auntie's page boy at her wedding, and when my family moved over here to Australia 5 years ago, she gave me this picture of that special moment of her life, which we still treasure up to this very day. I clearly remember Auntie working at a factory called Champion, where they manufactured spark plugs, which, you know, spark at Ta'avali. Every year she took me to her work Christmas, her family Christmas party. And, you know, I never missed out, you know, through all her special gatherings and wherever she was invited, she would always take me with her. And my first trip as a child overseas to Samoa, who I went with her son and a brother, late Satuala. Yes, I was the chosen one. No matter what my siblings have said, I was Auntie's favorite. Wau lava, o le pele o Auntie Margaret. So on top of her disciplining us from a young age until now, Auntie was always very loving and caring, humble and cheerful. I remember back in the day when Uncle Tinifu and Auntie will welcome everyone and anyone into their home. Everyone just kept on just turning up to their house, and because they were always welcomed and showed genuine love and hospitality towards everybody. Auntie really loved children. She loved her family and close friends, especially her children, late Satuala, Folole, So'o, and her dear husband, Tinifu. I still remember whenever we have family or church gatherings and to'onai, Auntie never eats with the adults at the front. She sits at the back and she'll wait until the food is brought to the back, and she will eat with us kids. At church, when she preaches the word of God, Auntie quotes one verse from the Bible, explains it with one encouragement, and that's her sharing finished. And when she sings a song, she sings 1 or 2 verses and the chorus, and that was it. She was always straight to the point, short and sweet. We just want to say thank you so much, Auntie, for caring for our children. Our children still remember how you loved and treated them as your own. And they have been blessed and grateful to have you as their carer and auntie. Just before I finish off, I'd like to share with you all our last moment with Auntie before she passed. Folole and So'o FaceTime us so we could see and communicate with Auntie as her condition worsened, not knowing that she was in her final moments. I thank God for technology and the girls for making this phone call, because our family got to see her, and I believe that she heard everything that we said to her. We thank her for everything that she had done. And
The reason why I say that is because she shed a tear and her eyes opened. And as we watched, she took her last breath and then she passed. Though my heart is broken and aches to see Auntie go, I am at peace knowing that I've been blessed and my family, and that she got to hear us one last time. Auntie, I know that you're waiting to hear from your favorite. All I can say, Auntie Margaret, that you are a true champion. You will always have a place in my heart, and your love for me and my family will never be forgotten. We love and miss you dearly. Thank you for being a special part of my life and my childhood and passing on to my children and family until now. Thank you, Auntie, for loving us. May you have a blessed journey ahead of you. Ia manua tele no malanga. Auntie Margaret, Siamoa. In Jesus' name, amen. Rest in love and peace, dear Auntie Makerita. Thank you for loving us. We love and miss you very much. Bye. Talo il sungal fa penga ya opat Wa umal matou sauninga le nei afiafi le tua tama le tua le alo ma le tua le nganga paia. Pa foi atu atu ele vi inga, pa foi atu ele fa manu mal fa aftai. Le tua ila mataina le nei sauninga se o mai lava ilon fai wina. Ia vi ia la wa fio e fa bau. Matou wala watu atu ele mana lo nganga paia. Tuma mai le tua lau fa mafan fananga ya tinipu male no falo ai mai se ai una lua le tua o mai masani mai mato uma mato poto poto la loi fone nei mal le tua la mato tua mua oi mai muli ya te mato yu mo ala la mato ia nei po ai la po ya tu le sauninga la so ata ya tama ya taina mai fata uina me uma lo mato ai oilo mato tamai nei pia mato talo nei pia e ala swapo Yesu Cristo le Nazareta amen amen.
whamanuia mai le atua e tātou le nei afi ona o le suafa o Iesu. Amene, ia o te lo ia nisi e lo whiwhiloa i lo tātou tina nei le nei afi. Ia le lo mau le tātou avanoa, ia ele i. Ia o tu ua le tātou sauninga le nei po, ia whamanuia mai le atua ona o le suafa o Iesu. Parori, partai at ko sungar fenga more. Sabi nga nila batang o fenga po, alo lava mo. Tapi nga mari upon de tua. Ya, tong ya to de tua to nga wenga. Ya lewa. I kay me fay masuyo kinif. Wa de lo ye. Ya, neda de fay sa ko sa ko. Mere le mon fay ava. Fai masuir tamati ni fu mal paio ai nga lua tato malur tato a fie malur su mai matala au mai wa mawalunga ni ne yaso mor tato fa moi moi mula tu nang fa tai family le tu paio lau fai nga luenga per tu mai so tato poto ni ne yaso e un bon mawina le aso family service tinai a Makerita mor fa silanga ya a umaneta tu sauninga va ri mat fa lo ia lau fai nga luenga ma me so tātou Samoa poto le nei afiafi. Tātou te leo i se hor, au lau i eire, tau mawhitanga ua saunia e. Te nifu ma le paia o ainga ngalua. Uma nei le tātou sauninga ona tala le o au. O ngā ngai uma tuali i tua le, o le tua i. Ia tau au lau tau mawhitanga, mana ia le alu le whane, so le whane, tari le sua, a ua maruru. Tātou wheloa i laso a tau le lofa maleanga le leo le tua. Ia, o sfasi silanga le mo i tātou, alu toi ale tuolea pa mole e kasi ala wipu makwa e fiu e alu ngi bakayau au ke nga ngau luang ya wipu kasi ya makwa lama makoe ia fa moria le tua mo itatau
Shalom, shalom, Jerusalem, yeah. To God be the glory forever and ever. Amen. Jesus, may there be peace upon Jerusalem. Jerusalem, ne aipa ia, le nu ole tua, na ia fini filia, mai
Ulu atui le mauta, le meo iai le faola. Savali atu setina, maloi mata. Loto atina, tangata wa feita, tawe mua. Oi o foi wa ino sia. Aina savali pea, vai ale mai no falling a. Say it's how new, ia ao ole faula. Wale langona foi se pisa, oi o foi sa sa tulona lo fa mai la no fa wala pasa wa o sa esa sa la uvinga ya te ya mai la u fangu ala pasa awa teita bea o fire singaluenga fatino ai lo walo fa tawa le taimi na yamawa u tawa selangona singaluenga na yafa ole fa mangalo bea e fa mawa lalo elenga lo ya te au leo langa to ilalo sa oiai bolonga ileanga sala waso o mata sata waso tuina naunga male ana salasa o ia